Katukad ti Basol. Tinapalabas, panggap da Jonas ti mangpales kada boy ken Arson, gapo iti naramid ni boy kada kwada. Nakunamad ni boy ken ni Arson, anas ken asaganaan da Jonas, gapo ta sigurado nga gibales da. Impeksa ni boy ti ayat amarikriknana ken ni Dona, ket sinungbatan met adagos ti balasang. Naamuan ni dagimay daytoy, ket nakunana adi na magustuhan ni Dona apara ken ni boy. Gaputa mangan no umala iti mading o ugali ti inana. Burbur tiyamat ken ni Padre Mateo tinasao ni dagimay, may papan ken ni Don Juan a mayor iti ilida. Binagaan man ni Dinggas daytoy, asaan arumbeng nga agisawang daytoy iti kontra iti mayor. Kabayatan na, iti lugar dala kay Masong, mas daaw daytoy, gapo ta na ibalikas ni Gracia nga adda farm day di asawa na, ket impakaammo nga rod day tatilakay ken ni bakit tumasa nga asawa na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo ana paulwan. Katukad ti Basol. No malagi pa ni Gracia tinapalabas, ang mga nupanawan datan lakay. Kasano nagkapsot taon na yan. No kastaman, awan mabalinta, bakit? Ay, malitayan lakay. No pumanaw da, sigurado nga agsublidan tumatlaang. Amok as anda taabay-bayan, bakit? Ngamti kayat ko, saan dat ako maapanawan? Gapo ta imbilang ko ni Gracia ka anak, katapok batan ni Joey. Wen, bakit? Amo ni Gracia dayta, iswadikan agda nagpay. Ta saan data am ay turod apanawan da Gracia kan Joey. Gracia, anak. Anya ti plano inton makaapit tayo. Plano? Agsubli kayo kadi iti lugar anaggapuan nyo. Saan, Nanang Tomasa? Saan kayo apanawan? Di kay agdanag, Nanang Tomasa. Saan kayo abaybayan? Anak, naan-anayon ti panagimbag mo. Kat maragsakan kami kan ni tatang mo Masong iti dayta. Diyak kaya at apanawan da kami. Nang roona, no agkapsot kami to. Ngamawan mabalin mi. No agsubli kayon, iti lugar ang nagkapuan nyo. Awan pagdanagan nyo. Tasaan ko nga aramidan dayta. Gracia, anak. Da kayo tinaganos anangay aywan kada kami ni Joy. Nang ro na idi saan analimbong ti panunot ko. Anak. Nanang Tomasa. Malagip ko man tinapalabas. Awanan mabalin ko, Nanang Tomasa. No di ti mangidawdawat iti Diyos. Nagtultuloy ko matilimbong ti panunot ko. Tapno maaywanan kayo mat kanitatang Masong. Gracia, anak. Uwan, Nanang Tomasa. Ad-adda ka sa pulandak. Iso asaan kayo apanawan. Agyaman kami no kasta, anak. Awan pagdanagan nyo, Nanang. Tasaan kayo apanawan. Diyos ko, agyaman ak iti biyag, nga impaay mo kada kami iti anak ko. Agyaman ak, gaputan na imbaga kon. Kuna ti kaaduhan,
Asaan analimbong ti panunot ko, ididamo mi dito'y alukar. Ngamamok, asaan na kami abinaybayan, Diyos ko. Malagip ko man tinapalabas. Ngamawan turet ti pakinakam ko. Tapno agsubli iti lugar ang agapan mi. Amok, Diyos ko. Adda ni ti sidog mo da Franco. Kananapipan. Kata kamilangan ka ni Grace tinagbati. Katita, tulungan na ko, Diyos ko. Tapno ada-ada ti kinatipkar ko. Tapno inton madanon ti aldaw. Apa nagsublik ijay nagtipunan. Kamaala kunti amin apagteng. Daita, tikin daw ko. Itinagan ti ama, ti anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Gracia, balasang ka. Nakaluto ni nanang mo tumasa. Umaikan, tamangan tayaw. Uwan, tatang Masong. Ne, aguray ka. Nagsangit ka dito'y sirok ti kayaw. Uwan, tatang. Nalagip ko lang amin tinagkararag iti Diyos. Kasta gaya. Alang arudan, umaikan, tamangan tayaw. Uwan, tatang Masong. Marag siya kanakan ka, Gracia. Kapo, tanaan-anayan, di panagimbag mo. Wen, naan-anayon ti panagimbag na, manang mimeng. Kat, pagyamanan mi daytaken ka, manang mimeng. Ti Diyos, ti ad-ada pagyamanan tayo. Tasyak, mangagasaklaang. Wen, manang mimeng. Agyaman tayo, itinamarswa. Agyaman ak unay kada kayo atalo. Tatang Masong, nanang Tumasa, nangruna kada kayo. Inamiming. Tain anusan dak nga inaywanan. Kan inagasan. Iso nga ita. Mabalin ko ti akinan na. Ipulang ko ti pulod ko abiyag iti apo. Sada paani, tanaimbagkan balasang ko. Saan ako nakasapulan? Basta ti makunak, ituloy mo lata ti uminom. Iti sigod nga ipapainumikan ka. Tinapaburak amula, abaka pasayaat kan ka. Uwan, ina. Paragsakan ak parakan ka. Kat kastoy ti makunak. Tinapalabas, kat napalabasan balasang ko. Amok, anadagsan unay ariknaan, tinapalabas mo. Ngam, agbalin ka kumana tibker. Tinasaya tapan agpuspusom. Kat saan ko mga agbaliw? Tati Diyos,
Amo na amin na pagteng iti biyag tayo. Awan, ti mailamang kankwana. Maawatam ka di, palasan ko. Wen, ina. Di mo liwayan tiyag yaman. Kanagkidaw, iti tulong tinamarswa. Wen, ina. Saan gayam anagin na dayo ti impanagan ta kada grasya? Bakit? Wan, lakay. Day talaang tanagbinaliktad. Wen. Ngam, saan anagin na dayaw? Isumat lang ay saw. Nay, nalina yun ti innapoy. Isarunutan alutwan ti sidaan tayo. Apag isaw, inton sumangpat ni Ligaya, anapan naglaba ijay ubog. Tatang Tumasa! Tatang Masong! Ligaya, anya tinapasamak. Madandanagan ma. Apay nga ta. Tatang! Nanang! Anya tinapasamak kan kay jay ubog. Ayan tili na ba, Imbatik ija ubog, nanang. Adda ngamin impadamag kanyak ni Tata Elias. Iso dinardaras konti imay. Nga anya? Nay, abay Ligaya. Anya ti impadamag nila kay Elias. Pimusay ka nun ni Namiming. Anya? Anya. Oo, nanang. Tatang. Pimusay ka nun ni Namiming. Paghutan ni nanang. Nalabing pimusayan kapoy ti kinabakit na. Tasan mutan ang nakaring iti agsapa. Nalami isin na bangkay panong Masong. Ala, anya nga raw. Itulok tayon akasta. Tanalabit, akayat nanti aginana. Kaano laang tayo naudi apa nagsasarita mi. Ngam ita, nalami isan abangkay. Manang Miming, impay-pay sumatan tay kunam, nga uuray matay kan. Nalabit, aditan tinagpatinggaan ti biyag na. Ina Miming. Ala, rukaw. Asikaswan tayo ti bangkay ni nanang mo. Ato'y ti tsaa, grasya. Agyaman na, nanang Tumasa. Nagatugaw kalatan dito'y abay ti lungon, balasang ko. Diyak kayat apanawan ni Ina Miming. Aging ga maitabon, nanang. Maawatan ka. Talulaang nga aldaw ang mabantayan ti bangkay ni manang Mimeng. Kalpasan dayta, maitabunan. Wala kay. Surutan tayo lata, no anya ti maiparbang. Umay kanto man yung sarungkaran dito'y tanong mo. Ina Miming. Mula akto iti sabsamong iti igid ti tanon mo. Ligaya, anak. Saan ko abaybayan ti tanom ni Ina Miming? Nanang Tumasa. Kas panagsubad ko iti kinaimbag na kanyak. Naimbaga talaga ni Manang Miming. Iso talaga ti pagtarayan, dagiti addaan anayon na iti lugar tayo. Nanang. Saan na nga impaidam ti sagot nga adda kenkwana. Ti panagakas. Katsika, ti maysa at testimonya kenkwana. Tanagimbag ka. Uwen, nanang. Kat saan ko alipripatan dagiti insuro na kanya? Maipapan iti panaginom ko iti naangar aramramot. Kanda dumapay amula. Wala, balasang ko.
Ala, pumanaw tayong dito'y tanom ni Ina Miming. Nanang, baliwan tayong tumanan ti umay. Wala, balasang ko. Dinggas, malagip ko ni Boy. Apay, Kaayan-ayat na kanon ni Duna. Dona, Owan, Dinggas. Diyan ngay anak ni Margareta. ha? Si Kangay. Kayat mo di anak ni Margareta nga agbalin nga garplen ni Boy. No siya kat madiak. Madiak dayjay. Nay, unay daytan dagimay. Apay at di mo kayat. Katno nga tumawid iti ugali ni Margareta. Anag, madi iti ugali na. Kan tumawid iti kinademonyo ni Don pa nga ama na. Tas hindi ka tumatlaang dayjay. San mat siguro? Bagbaga ama ni Boy Dinggas. Ibagam nga saan nga kas kanido na te dapat para kan kuwa na. May mayat pa siguro ni Joy Asino a Joy? Diya ko na nangararman na matlaang May sakano nga nurse iji ospital. Ngam diyak pa nakita da jay. Ha? Tulungan nakman nga mangbagbaga kan ni Boy Dinggas. Tatalaga nga diyak kayat ni Duna nga para kang kuwa na. Awan mabalinta, no iso ti ay ayatan na. Madiak da jay. Amom dagimay. No napudno da iti tunggal maysa. Narigat mo ida apag sinaan. Basta, diyak kayat ni Duna nga para kan ni Boy. Diyak kayat Dinggas. Madiak da jay. Madiak. Kasano, Jonas? Nalpas yu kadimot lang, timparamid ko kada kayo. Awan, Mayor. Na-deliver min. Kahit iyawat kong tibayad na, Mayor. Mabit lang, Adoy, Mayor. Awan naksa iti dayta, Mayor. Nalaing. Kasta ti kayat ko. Ngam saan kayo nga agbidbidot nga agaramid iti pakadadaelak, Jonas. Mawatak, Mayor. Sige, ited ko titangdan niyo. Kat padaanan niyo ti sumaruno at trabaho yo. Areglado, Mayor. Makabanugayam ti agin sayo. Boy, Wana, ngamnas kan ang makasursuro ka. Isurok kan kadagiti na sursurok kinitatang ko Dinggas. agyaman boy. Awanan yaman na. Naskan nga mom asalak ni Banti Bagim. No addamang dangran kan ka. Ngun nga rod, boy. Sige, ituloy tati agin sayo. Amo, adadaboy kan te kadwa na ije happy house ije pakpako. Ag-in sayo da ije. Anya? Nagpakada kanya kay taag sapata. Saan ka pa ngamin nga nakareeng, amo? Agin ensayo da? Owen, amo. Isuro na kano diya kadwa na iti depensa. Awan ti parikot iti dayta, dagimay. Ay, amo. Agda nagakan ni Boy. Tapay. Basta agdanda nagak kang kuwana. Kasla ngamin nga adamada nga agur-uray kang kuwana ngay. Di kag panunot iti kaster. Awan ti mabali namang dangran ka ni Boy. Tasyak ti makalaban da. Amo. Kenas ken na kanayon nga ginsayo iti pannakilaban. Tapno saan da basta dangran. Kang runana, nasken na nalaing nga umasot iti paltog. On mat among. Kanayon to pa nga ag-in-insayo nga pumaltog. Masayat mo kasta. Agyamanak niya among. Ta isakit mo gayam ni Boy. Nalaing ka nagagat ni Boy. Iso ka ilala ako unay.
Kadyak kayat nga dadang sa mapasamak kan kuana. Isu nga ibaga makanayon nga agan-anad. Ay, wen amo. Kanayon nga ibagbagak di atakan ko na. Agyaman na, nadimbagas ka dito'y balay ko. Boy, apaw. Mabisinak nga minan. Apong aman siya. Isu adim magasa kon dito'y balayo. Wen, apaw. Adamot si daan alinutaw. At dalamas nga impaksiw ko, apaw. Kayat mo dayay. Kayat ko apong. Dayta ti kay kayat ko asidain. Alangaro day apaw. Day saganak ti kanan. Sa ako na apong. Makamu akon nga gawo. Alangaro day apaw. Inka manganay. Napsuga ka apong. Kat dito ako na maturog. Wala, apaw. Kay kayat ko. Ay na, pakaragsakak unay no kasta. Apong. Apa naragsak kayo no kasta nga umayak dito'y balayo. Kat wala. Talaga naragsakak, apo. Iswa kay kayat ko. No kanayon ka nga umay dito'y balay ko. Mas dawak nga minapong. Tauray jak na bangunan dagiti pudno adadakkel ko. Ngam adumat dagiti mangipatpatag kanyak. Apo. Ipatpatagdak dananang dagimay. Kan tatang dinggas. Uray da kayo. Ipatpatagdak met. Kan uray ni Amo Astor. Napatagak met kan kuana. Awan makunak kini Amo Astor. Taing gatangan nakpaiti kotsek. Iso amas mas dawak. Apong. Ibaga nga ta nila kay Amancio, ani Astor, ti ama ni Boy. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.